Shalom akadongan sapor siaon tabigi majo hatorangan ni ima hatani di batana tersurat di buku Yakobus bidu opat ayat 1 ayat 10. Suku-suku na perjolo tuise do debata mangalehon asini roha jalana songo dia di alo ibana di ayat onomi alusna debata mangalehon asini roha tuaka naserek marroha alai dialo do akan nagijang roha na paruahon ahado dua parulaun narikot didok debata laho mengadupi sibolis do debata di ayat pitui halusna na parjolo manguloi debata na paruahon mangalo sibolis dungi mapors masibolisi sian hita suku-suku na patuluhon ahado padani debata molo hita pajono dirita tu ibana di ayat ualui alusna pajonohon ni debata tu hita di ayat ualui muse ahado didok debata si parang henota laho paiyas dirita alusna tapaiyas tangata hita kaperdosa jala tapabotor marohata diaka nomor 2 roha suku-suku na paupaton songon dia do roha perbagasota na dipangido ditiki tasadari dosa-dosata di ayat siai alusna mangarsakko jata mangangguhi jala tumatangis mahita muba maparekelota gabi partangison nang halalas ni roha gabi arsak ni roha suku-suku na palimahon ahado pada ni debata tuaka na paserek rohana di adopanna dek sapului halusna debata patibohon nasida hurian itu hata paserek roha jala marhamu bau situtu manang pajono diri tu debata jala tataluhot sibolis parohon asini roha dohok patiboon ni debata do hita amin. Shalom madihita salhuna horas